Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai my friend, selamat datang di channelku. Kali ini kita mau bantu sapi ngelahirin lagi. Kebetulan induknya sulit ngelahiran, kayaknya anaknya besar atau memang pinggul induknya itu kecil, jadi ya saya nggak tahu faktornya apa saja. Nah, ini dibantu sama my father, my hero ke Tikalak, Tikalak, Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Biasanya sapi-sapi yang sulit ngelahirin seperti ini harus dibantu secepatnya. Ya, itu udah normal lah, karena kalau tidak dibantu secepatnya, itu bisa membahayakan bagi induknya sendiri, bagi anaknya juga, atau bagi kedua-duanya juga, atau bahkan bagi orang yang punya, karena bisa membuat mereka rugi dengan kematian hewan peliharaan mereka. Jadi harus dibantu secepatnya, kasihan juga. Nah, ini kita ambil gambar, ambil video itu tanggal 28 November 2021. Ini kalau nggak salah ini pukul 3, antara pukul 3 dan pukul 4, kurang lebih seperti itulah pukul dan tanggalnya. Oke teman-teman, tidak usah lama-lama, kita langsung aja tonton seperti apa sih videonya. Ayo kita saksikan seperti ini videonya. Iyo. Jawi lah dapek tu, laki-laki. Laki-laki namonyo. Jadi baranak yo ni, Pak. Yo. Pagi nah yo keluar-keluar masuk, keluar masuk, saya dapek kan tak ngari-ngari dia. Baranak makan ni, mau makan amik dulu, tapi rumput. Tidak menjadi, kecil, panjang bar tu. Ni mana boleh pergi? Iyo, tapi nan jalan nan badabiah Haji Tang. Iyo, itino mah. Nak koyak? Iyo, kurban. Buas dulu tu. Nan jawab ampek iko, apo, baranak. Yo. Oh, cek lai, Pak. Tu telepon Windy ni. Bukan cek tu sajo. Telepon mak tu lah. Anak macam boleh tekan Windy lah, nak tasnyo cek, ado tando deh. Baru telepon mamak tadi lah, telepon lah. Saya bagi tahu tu je. Dak kurban patang ka diapur, Pak, tu. Bagak. Bagak, iyolah. Tinggal lah nyo gini. Ha. Hei, hei. Boleh jawi dia, tapi dia mangambang. Ha, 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 ha. Tolong datang, tolong datang. Kaki dia senjang payah. Aja tadi lu buek apa asalnya lah rabah. Tu lah tabukak nah, Pak. Tuban, eh? Ni lah, Pak? Iyo. Kanan, ha. Ini kalau lah majan, misalnya jujuan lah, terus keluar kepala je, kaki Pak terkemelo nah. Majan. Kok tak besar? Kok tak besar ni? Ini tak ada keluar lah majan tu. Tu kepala bawah. Tahu anak leleh. Tapi dak juo, Pak, pikul, Bang. Tapi nyo barapek. Iyo, ciek satahun, Pak. Ha. Mak ko dah ka bisa ni jua tu. Kok nak bantu. Itulah jantan lambek ko, Pak, tu di depan, Pak. Tali gadang jadi tali ketek di, Mak. Ketek nak ba, Pak? Ayo, ayo, boleh. Tanang. La ilaha illallah, Pak. Ado anak aku tu ka mak, ambiak tali kamari, dah dakek paku dah tali mah. Tolong tali anak cetek. Yo, lu nak tali nak awak. Ayo, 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 cepatlah. Cepatlah. Tujuah, tujuah, tujuah. Tarik. Ah, kau kawan. Tenang, tenang, tenang. Cukup. Ah, tanang, tanang. Bungkuih anu tu ka payah. Karuang. Bakaruang, eh, Pak? Tolong, Pak. Tak ada, Jan. Nah, tanang. Nah, tanang. Nah. Kapalo tasakuak. Kapalo nak, eh, Wak. Yo. Tanang. Nah. Cubo dulu, cubo dulu. Lambek di. Lambek dah. Tolong. Tu, tu, palu, palu, palu. Palu, Kak. Lah. Sanang. Gila. Taruih, ah. Ah, sanang lah. Tolong. Laju lah. Lembek. Pel, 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 pel. Kau tadi mak ambiak ah. Tak caliak ente dalam bilik, apa, sikit. Pel, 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 pel lu. Nah, itu lah. Lembek ni. Ya, Pak. Kalah, kalah, kalah. Nah, sikit. Setuju, Pak. Ah. Eh, mandi. Dah. Eh, ya Allah. Lepas, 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 lepas dulu. Ah, apa siko? Dulu lah. Siko dakek-dakek ni. Iya. Ah, ni, ni, ni. Terus. Dah, sejuk. Dah. Apalah? Dah, Pak. Tunjuk lah. Tunjuk lah. Dah. Odeh. Odeh. Anjay. Kau pandaran tolong pelak tadi. Pak. Apa tak tu ni? Bitu-bitu ni goyang baru tak. Goyang baru sah. Buka baru sah. Buka, Pak. Buka, buka, mana buka? Jangan buka lu ni. Kena lagi suntik lah. Ah, goyang baru lu. Ya, goyang baru lu. Itu betul ni, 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 ni. Lain dia. Ni kan, ah. Alah. Sampai apa? Ini ngiring-ngiring ya, Pak. Ikan tino. Buka ko lah, buka tali ko. Buka tali kaki sah, cepat sah, depan, induk payah lah. Putus saya lalu sah, buka. Lah, keluar, Pak. Ya, tu, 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 lu. Ambiak aia siram dulu. Siram dulu. Ya, ya. Oh, iya, kalau dia sabun ni. Siram, Pak. Anak, ah. Siram, Pak. Siram dulu, Pak. Mulai, ha. Kata Kak, hasil langsung. Kaki ndak ada perlu dah, Pak. Angkat kayu dah, Pak. Okey. Angkat, angkat kayu. Sebentar, sebentar, sebentar ni. Dulu, dulu, dulu. Buang kuah. Ambiak tali tu dah. Ambiak tali tu, unjuk-unjuk nak, ha. Apa nak pala Pak Lut? Itu lo. Ya, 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 ya. Buang kuah, buang kuah. Buang kuah. Apa lah? Lepeh lah, lepeh lah. Lepeh lah, lepeh lah. Awas anak lu. Jangan duk anak ke? Jangan jilat, nak jilat apa? Ka baju ko. Oh, sudah lah. Apa yang kau buat? Cuba, cuba, cuba. Ha, tu. Cuba nak kau jilat, kuat mana? Ha, tu. Nak mandi majan ko. Ada majan, ya? Majan, ketemu di urang, anak dari kecil, anak majan, anak, anak, hati, ya. Anu, cuba pan urang, cik urang. Mulai kuat, ya. Dulu betul, Pak. Iya. Eh, Pak, tanyo se kurang jari, Pak. Hah? Urang sekolah, eh. Bah. Tanyo se urang sekolah. Ado dah. Ko lah kalua nak, eh. Ayo. Alah, Pak, lah yo, dia lah nyo agiah ko yo. Lah nyo se. Tino anak eh, tang, Pak. Caliak dulu, Pak. Aduh, tino je lah. Oh, jantan lah, ya. Ah, iyo, nah, itu kok payah, nah. Ayolah, ni. Kok baru kalua bana, mah. Ini cek ni. Payah, ya? Payah-payah, apak ang nah. Banyak no nolong, kalau balimo. Alah, alah lagi satangan pek. Inyo beko lah mananti, itu kalau nanti lah, ndak. Eh, karambia ko mampok, eh. Iya, nah, insya Allah indak. Itu kiranya jak pagi tadi, Pak. Kok nak kan, nanti itu kita ni, Pak. Iyo, jak tadi lah, kelongsok-kelongsok tu, kandang. Pak, tunggu je beko-beko tu, rancak telepon mamak dia, cakap. Ini sakit, nak benar, sakit. Ini sakit. Biko, biko, biko lah. Lah kakariang lebih gadang biayanyo. Tangah 2 juta. Banyak bantu ubek. Itu kerja jak sadang baa dek Mak, jak tadi paginyo pulang tu. Tu hari depan tu, ah. Dia kena di sini lah beranak. 700. 700 nyo kan ni. Patang sabuah anak limo baleh. Ya. Yo, tolong ni, Pak, yo. Den pas sampai ka ateh tanyo baliak tu. Sampai tanyo baliak tu, den kacau sabarambang tu, jauah-jauah lah rumah, kelompok ya. Iyo, baru kelompok, nah, rapek. Nah, di sini rumah, ha, sini rumah, sini rumah. Ndak, no, sampai ka gunuang tu, lah. Lah, kasih, Pak. Lai si Willy, apo dia? Lai, lai. Agiah lah, apo lu, sengan lu je. Alah, agiah, Den. Sabian Willy nah, cek-cek orang kunjung gitu. Ayo, ayo. Agiah, apo? Kau tanyo, kau jangan berani, dia minta aja. Nah, iyalah, minta, cukup jauh, Pak. Hai. Ado palang kaki iko, kayu kok ndak apo tu palang, Pak? Oke, teman-teman, sekian video hari ini. Semoga bisa menghibur kalian, bisa memberi tontonan yang positif buat kalian. Jangan lupa di-support channelku, di-like video-videonya kalau teman-teman suka, dan di-dislike saja kalau teman-teman tidak suka dengan videonya. Oh iya, teman-teman, saya udah banyak bikin video di channel ini, lihat aja di playlist, saya sudah susun rapih semuanya. Ya, rapih semuanya. Teman-teman bisa klik aja menu playlist di channel ini, dari ilmu pengetahuan, ilmu pengetahuan pesawat terbang, ilmu pengetahuan engineering lah kurang lebih, terus tips and tutorial dan lain-lain sebagainya, masih banyak banget. Semoga saja bisa menghibur kalian. Jangan lupa juga di-follow sosial mediaku, link ada di kolom deskripsi. There are Instagram, TikTok, Discord, Telegram, dan lain-lain sebagainya. Dan jangan lupa di-support podcastku di Anchor and Spotify. Ada podcast menarik di sana, horror story, love story, engineering, ilmu pengetahuan, dan lain-lain sebagainya. Banyak banget. Di-support ya, teman-teman. Link di kolom deskripsi semuanya. Oke, teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. Bye.